o folofa fatalo fatu mai manga le tatu tunu o le ne so malo so fumanuia ano fo ile tawa ta ifaiva mtiute sa fenga e pokalama Suluaulama pe masane le Afiafi le Afiafi fa mo tatu fa malo le mana va matau no ngam fa mga ben alo so fumanuia tin so fumanuia so fa malo le tawa ta iles tatu tau fa malo fo tatu tunu ngalulue fa malo le on sai na le faiva o le tiute sa e ngalu puno wa ni aso ya ma tiute fa malo atu malo le on sai malo fo fa toto fa malo ita ile tu malo ile malo mana masiofo le sulfon sutofia faltua ale fon fetalai ya male official fon lo yesili Faamisionare male official Faamisionare ya mai tai palmia malang kabinete filfilia ya malo tawata malo le final ne yaso faiva mtiute sa fia ngai ai maroto ya malo atu tai o le tatu kalesia ya meso tai o kalesia o mala tulu perfo ona fanga solo ile sole fatatan no ya o consultation ale tu la fono misela vatonga la fonga fa fenga fa malo toi fa malo te talo la fenga luenga tai o kalesia ya fa malo fo tai se tatu kalesia na vai le lau fontele ya fa malo fo ile no fo komiti fa malo komiti te male kalesia ya mesio la tu te talo ma te Tapuaiga ya manuia faiva matiute le ngata o le kalesia au fa pe fo Samoa to fa malo fo i sunga i fa fenga o lo mai mo mai atu nu e mamau so se tafor kilope o ngalu lue o wale atu mo no fina ngalo malolo sai malo fo ine tato matu o e o mapu mai au mo ngal benga matu pensione fa malo te talo ma Tapuaiga o le mana yo le fatata no ngala sa fe o le o fola o mala ya la ngona manatu kale siete tas ya wae le pi le pa u mal mafol lo la au ya tato al mana yo fatata no ngala niltaya yo lo la vea mai kalisi kito e so ala pule po feo el lifaile ya amana ya lo mata no fata no ya pule afuse tawa ya ringa tambol fenga malo fo ya tawa mulanga iluma meso iso nga pulanga fa malo twai ya ile unsa malo fa toto ni yaso fa malo fo ifana wa onga na wa iu ya so nga fo ni yaso malo tau ya fa malo fa toto fa malo pula onga ma fa ya onga ngaluenga fi tau fenga ya mese ulmtanga luenga malo business to otim company fa malo la tutua fa malo I long tu tatu pukalam pe ona el tautua le tanga luenga business al nue malepa ya la tu foi ona ya wale saili o avano yo waya ngaluenga fa kai tatu mai tau ne vai tau telo la tu manwe ngaluenga fa vai ya no miala le fa maun wale sa o foi nungo peng tfailang ya ini silero la tu fa foi mai ona elo atangia I fa mongwala nga bat ya malturanga le sa tu pui ya tu mau le fa mau lo ta ala bol fa maun fa malo tu le minsta lang fa lulungon tangal luenga ya fa pe foi la fenga luenga malo lava le un sai le vayaso ya fa pe le ne yaso le aso tu wale vayaso ne le tongen malo ya foi so la to loa fala puto ma po fiala fa ele Afiafi ya fa malo ful tau le SOS mai la val pulenga male polisili mai la to lo ngal lu foi company ya wal tau ino le atunu I so se fa mo o alo ai la tunu ya le ngato fa piponga maliu as fa nau ya umusanga ya fa falenga mo o male SOS am to ton lava ya toma pe suane il tatu company ya fa se fa tau yo malo la balon sai fa malo le tautua fa malo tu le fa malo stino hims yo malo la balon sai ya malo fo il fa toto
le la mai mo mai tātou tunu usia tātou whamalo sino leo ne Afiafi ia mai sunga to le foa ia awa fo ile whaalalo ino toto maulunga o le tino puta o le mai suka ia manisi lavo whaamai o mawai tātou ia ono le tau si o sifu malolo ina manai whaafiafianga wa tātou maftanga ne Afiafi mai whaawal pokalame o le Suluaulama. I can see why we putting together the leg power, the upper body power, and this is most important, the chest. Because if you have a strong arm, you can just fend the person away, no problem. So you must have a strong arm when you are, no matter what game you play, basketball, netball, you must have strong arm. And your breathing, so they give you the cardio, the brief, and then and all that sort of stuff. So very important to do a bench press so you have a strong arm. So now we all combine the leg power, chest power, and then arm power. This is the arm. Okay, so now we complete. Now it's a complete the leg, the bench. Exercise is life. Famarostino Oleola. O te ofo wa usunga, o unei loi mata e fo I le alunga, o nge manatu le mautonu ni langona. Taluailava o sunga Baby tali mai Matango lava o eleva ai Lelele tolo ma au ile vai Vai ngata o sunga O te ofo wa usunga O unei loi mata e fo ile alunga Onge manatu le matonu ni langona Taluailava o sunga Baby tali mai Matango lava o eleva ai Lelele tolo ma au ile vai Vai ngata o sunga Foi a oi, le mo fai sa umoi Se a mano e fa aso atu langona Mo o nga walo fala lele na yo fofonga Leti yo a fo I solo mona Ai, sunga a fai ai ngalo mai pipi yang e low fai va Misia o e la o maso wama E susu e pe lo fa amalama Ka alingo le po Si o fali o so leo fia fa alongo Sa o wasa inga sunga lenga sulu Kamu fai aku asa e musu Fa apea fo I e ke le koe fo I Sa fa ko alo ai nga mongi E ui e la I maua aku lava sa o kaingi Fa so aku ai lo ngei vai Lo ngei fa koe fia ku waku Beking I apa, beking I fangu Beke a amu fo I isi a unanga Awa ue ke sapi ai le ngei vasa sau Tali mai Matango lava o eleva ai Lelele tolo ai ma au ile vai Vai ngata o sunga Vai ngata o sunga Baby tali mai Matango lava o eleva ai Lelele tolo ai ma au ile vai Vai ngata o sunga Ia sau le moanga o le lupe singa oe ia umafa ufonga maka ele o le sami se ipa ia monga fafufonga me ia oe se avaku se fanonga la upele la uhani ke le popole sunga ia ukua ngangi nga o la kufo ia nga pole kau fale nga o fiwe kui mau faakali ai pe ka inga o fo I male kangi malingi loi maka ile maasi ia sau loa male fiu po e loa male pasi ka vili aku oe sunga ekele kali mai mau pe ana e lo mai lo ne fia va ai ku ufesili lo umafa fo ika le pongai O te ofo wa usunga O unei loi mata I fo I le alunga O nge manatu le matonu ni langona Taluailava o sunga O e sunga Tali mai Matango lava o eleva ai Matango lelele tolo ai ma au ile vai Vai ngata
sorry that I'm crying. I'm drunk. I'm sorry that I missed your flight, but I'm crying right now. And I miss you. Ia whaftai sunga tole formule Famalistino. Lea tātou te ele apapot. Yeah, pot. Ia Sa uwe angi sunga ya valo tu sunga ya pau. Ya ka ilo ya iso. Ya wa afailo a kolma singo. Ka unga ole tu e faila utala ile a unga o Famalistino le ma onga ia sunga valo. Fa solo na le ofi of tino. Ya no ngai lua me le ngai ofi ale o oso mas. Ya po fa kele ngalapo. Ya o tele o mala le le o wa lo no winga o tasile ba nga fai foa o nga sto ino tole foa. Ya esa wa le sipu talinga ba tu fa fonga alu le sitari. Le ya pe fa o la alu o no so fo malo loin. Yo. Aya fa ye o la alu o no se situ. La se situ na te ma faula le sunga ba. Se ka o kaya. Le ya pe alu le so fo malo loin. Le ya pe alu le. Tanga leanga le il vale. Paulo. Sunga ya Paulo. Ia wa ana le fo tua Paulo. Mo le vana tau na lus. Iyo. Al me le penga taina tadi lo ma fo. Le tu sao tino tanga tai e fo me pokala. Mal pokala me le fa. Ia taua pe fa soto le fo. E nga o male le alu sui foi le fa Famalistino hymns. Ma wa o maya o lima o vai o lo ulu o lo manamba me uma. O maso le tino. Mau o maya hymns. Ai fa tata tonu pe su ya hymns. O le sa ma oi o le sunga ya tonu fo. Sa wai le tawatina ino le mansa mo i laso. E wa tate vai le falsisilia sto ino tole fo. E tumula va tamta alo mansa mo. Temino tu le ma na yo le ai te lori si va nga tati e fo ia le falsisi. E fo ia le falsisi. O ile na toleni ile tato au South Pacific Games mo. Le na fai meni. Koleni lo ngauta. Desa tu tolu Le sila va nga na matua tulonga isi. Fo fale le sa si e tarok. Ino wa si tato. Po le lua fe ma le fa. Le ho wingal menga le ho le wali. Ya. Ala wa ko le angal masing lang si ito. Ala wa ko finga ko ingo to le fo. Wala le singa. Wa fa sino to le fo masini nan si ito. O ya le mfai le koso fa pe. Ya va ile le tele wa mia na si ito. Pe fa per fa tunga wa mia. Ya le wa mia la le un fa na si va lo tum Paulo temini. Yo le. O ile ngo peto e ivo va se pulu tua atawana. Le malu se ya la si ele kai ya la ele ya le su ya to le fo. Fa se fa malo sino le fa malo fo inisio tato pa ang. Ya ele ngatem tangal bengal malo pisinisi ma company ya ofiso sani lango ni so tato pokalam. Pe on la ele tau tu le ofiso fatoanga. O ile ofiso fa inga faiva. Wa ila tu yo lo lango ila tato pokalam me ole ina via. Ele ngato le la stona ia va pe volta e la sa ia va pe vol falo lo fatoanga mal tato pokalam o le awala ni malili ia o tisan mal tautua le vaili la to pona mal lawa sinsina ia va pe foile ni so tato pokalam ia tautua al PSL el SAP el Vodafone Island Rock ia o leota male sivaf malo la volon sa malo tautua ia tato paanga lango ina le tele o tato pokalam le la mai mo tato tunu i pespesenga vivingo le tua ta pena nga falenga wale tato tapo inga o le EFKS smere mai mo
kina opes pesenga mvivingo le tu pe mai mom si sila merta tu tunu fa malon jangal wengo so fu malolo ina fa malon jangal wengo le tini mu fa pele ni aki o tu fa valo firima ma wo tao fa ma solo tuinga tu no fa solo tuinga tele o le fisiri tele nei le tunu pe aso malolo wa fa mai nisi aso malolo ngo tuinga ya le wo ma wa tu le wo sa mai alfa mta mai le ilungo peng tu failang ile tu laula malo le lo se aso malolo Ele se aso malo. Ele se aso malo. Ale aso fa pito. Fai e tu mudi. Ole mela la fa malo sia. Ia e alu tai au ba tu fa fonga ngale tu. Ma fia vea ila pe patui. Vai pe e tau ma ua sia ki polokale leo. Le polokale leo sia ke la. Ia po wa a to tu yo lo pe patui. Olo no winga. Ele o yese ele o ta punia na so tai au. Te tala e o fo inga winga. Ia mai fo ala fo le fainga winga. Ia de to fa ma le utango. E sila I le. Saunga le mura fainga no ame ia fa malo sia fa mo tu ia lo fainga winga. O mana fo na tau ano ia pela o tono company ma business. Le tangata le fa ia tong. Ala ia pe fa mau ele uso por to filena. Ia le company ia la finga ranga uma la to fa la tu mata pa la tu pe patui fa finga o fie foi ta wa ta tu ngalu fa ta finga o fie la o le sila fa fita uli le la tu putaya e se fulu ai si mi la inga tas ma foi le la sa uma si mi pe patui mo la tu to sa we si one to la tu sa wa mika ai ta sele ngone pe patui ai o nei me night tau an fa mau ya mana I foi le pel tato fa tata no ngampo ma le national IT le sa nesa sungai mo ma la to office ma nei yo sina va le national IT e te fa lua ala o ma longo me le ko sa wa ila fa la kuanga pe o na sa uno ya e uma sau simi le titi e sau simi matua patu ya ta si pe patu ya ole nei fa na tu molta tu tunu ya fa tuanga ta wa le fa tau nu o lo tu ilo na lua e me se le fo fa nga solo tu lo fa nga luenga I nu ma fiong ya wa fa mo le malo ina ye mauti no ya u fa so poler ta tu mo sa nga mo ya ole o tape na mai ta tu fa nga lo to ne Afiafi ta tu fa nga lo to ne Afiafi lo tape na mai le sunga le so son le uso fanit mai le kalesia e fakasa I masina I fangalo ya ta tu ta po ne Afiafi yo o tatu amata ile tua fai ile tua ya tatu tu fa fo ile vi inga ile tua o tamu ne fa o ne yaso fa pa ile le tua fita fa fong al tatu tu ile tatu ta point Mapone ia I la vasinga ese ore ne yaso Samoa tau te ia e eu whaiwa la tātou Tapuaiga le atua se sula le alofa patinonga ore ne yaso o le Tapuaiga I le atua ona o ai lea I ngā luenga uma na whaia e o lima ma le ngā luenga na o ti ngā I whai whaau te whoi o mea whātau waa o malawa ia, ma le ai matana. O le ai lawa se mea o ngā I lalo le la. Tātou talo mo le ngāngpa ia. A ngāngpa ia e lo mātou fisoa soan sili. Waifo le la o le ne yaso I lawa singa sa whenga iai ma se o mātou watunu. Na mātou Tapuaiga ia te oe. E whaifua pea unoa malawa fia. Ala leo la mātou te talo. Se ia fio mai ala I lo wanganga pa ia. Me tauto lua ina la mātou tau ni ngā whaia nei lo mātou te mā. Ne I mea umai le whasi sili ina o lo vi inga. Na lo lua swafa I Yesu. Amen.
O le whaitauina o le awhiong pa ia le atua. O le tusi whaitau, mai le whenga inga tuai. Le whailaunga o lona mata upu e lua. Whaitauina mai le whai upu mua mua. Se ia o oile se furu martas. O ke whaitauina na o ni nai whai upu. Whafufonga ia whionga pa ia le atua. Na tamau a inga fo iau. Na tele fo iau mea ia lato umalava e na mua ia te au i Jerusalema. I le malea. O tu mau lo poto ia te au. O mea uma foi sa fia wa ai o mata wa o le va o ia iai. Na o le ta fia foi lo loto i se mea ta si fia iai. Wana oli lo loto ia unga renga uma. Na fai fo i lea ma o mea ia unga renga uma. O no wa ai lea i ngā renga uma na whaia e o lima. Ma le ngā renga na o ti ngā i e fai. Whao te foi. O mea whatau waa uma lava ia. Ma le ai le matang. Mo le ai lava se mea ia o ngā i lalo le la. Whamanuia mai le atua i le whaitawina ma tātou whalongolongo i le nā whionga pa ia. Me i tu maua tia te ia lo na lava viinga. Nei mai o oi le whawawau. O le launga i le suafo le tamā. Le alo ma le nganga pa ia. Amen. Maua le matua i le tusi sa whaitawina. Ma whauwhaunga whale au leo le nei vai aso. Whai launga e lua. Whaunga ina le whai upas fun matasi. O te toi whaitawina. O na uwa ailea i ngā ruenga uma na whaia e o lima. Ma le ngā ruenga na o ki ngā e whai. Whaau te fo. O mea whātau waa o malawa ia ma le ai matangi. O le autua ma whauwhaunga whāre au leo le nei vai asu. Au noa ma le atua. E whātau waa mea uma. Au noa ma le atua. E whātau waa mea uma. O upu tau tino ua whaima mori mau wha maoni. O le mai a ea ma le leita pena. E le atua o mea uma na ia whaia i le amatanga. Le ai mori mau i ai. Le tusi o kenese. Whai mai. O sila atu le atua i mea uma na ia whaia. Ua matuare leila. O lona winga. O ni tāpena ngā siria ma le ato atoa. O mea o pito le lei. Ma lava tāpena ina. I le whamoe pa ia o le ali. Ina ia le fesili ngia ina lava. Lona mamalu siri ese. Mana fuafuanga mamao. Muli ane. Wale wha wawina, wale wha taunuina. Lea le lei. Talu lava le tangata. O le urua ia ngā sala. Ma le pa ua le tangata. Ngā fua ina ua fiatu. Ua fia sili. Ma ua le usi tai ma le whalongo i le ou mea uma. Ma fia whaari fo i le matau tia o le tangata. Ma lona mai. Ma o le upu moni. E le ito e tea e se langona lea. Mai whanau o tangata. Na au tupuro ngā. Ma na ola i ala toto le manatu fia sili. Ma le whauarunga. Ma e manatu foi. O lea ua mori mau wha maoni ai le whailaunga. I ona vai vainga maona ma whauwhaunga. Pei ona whaitawina nei. O tala ina ai. Le winga ese. Ma le mawhai o mea tele wana ausia. O le ngafa tau lima ina. E lona poto ma lona sila fia. O whetuna i ngā lasi ma le waai mamao. Na te whausiai so se mea. Mo le masino le tali. Ma lona tino mai i waai ngā mātango fi. E tusa o lana mori mau. Tele ma le anoa noai lona o.
U whātupuina ro na poto. Ai meise le tau manuia o na fuafuanga uma. Wano no ai. So se tu. So se mea ua maua e ona lima. Na ia whawhiawhia I rona roto. Wā ua I rona maota. Maona sio sio manga mea uma. Ma ua ia tau tino lava ngā ruenga te tele au siangata. O fua uma ia o lona mawhawhau poto. Ma lona maa losi nā fua. Ai tālo whai le sa I linga le pailaunga. Tālo whai lona nau ina se tali mai. Ia tau mwhinga uma. Ma vivihi mai I lona mwhai. O wao le tū mauti noa. Sa le muta lava lona nau I le fia whātu wina pēr. Ma fia whaia o nisi mea e siri atu. Le ale talau o tātu I loa. Ioe le atu nu ue. Na fiua e whai, ma whau. Fiua tau sili ma nau. Ina se isi lava se matala langa fau. So poutu e laa le tua oi wa maea o na tosi e le atua. E muta ai le tangata. O lona tau nu unga. O tau ngā ifo o na mawhau whaunga whai babadi. Lea lawana I ato e tau tino. O na oba ai lea I ngā ruenga uma. Na whaia e o lima. Ma le ngā ruenga na o ti ngā I whai whauta fōi. O mea whātau waa umalawa. Ma le ai matang. Wā wale ai. Lawa se mea o ngā I lalo le la. Le atunu ue. Ue mapuane. Tiu te malawa singa o le ne yasu. Wha moe ngā uma sa whea ngai ai. Ar whi au lea. E whai mamanu lau ti. Ai maise o le wha manatu wha le tala le le. E whai maoso I le soi fuata tofi. Ma au au nanga ese I le au luma. Au no oe, ma au. Au noa tātou ma le atua. Na tau whātau wā ina lawa lea. O lou soi fua. Ai maise o mea uma o tātou wanga atu ia. A wane I ngalo, I le roto. Le na I whātulanga. To tofi ma whawasenga. Le o mea uma wai ai tātou. Mai le amatanga. Ioe, wane manatu le tangata I te ia lapa. O wane o tātou whapea ifo o lau lea na wha. O au mea ia na o whausia. O mātou na amata mea le lei. Ma suinga te tele ua iai o lātou na lea whaia lea ma lea. Samoa e. Awalapa. Awalapa ne o tātou whao le vi inga ne o tātou ave wha ma losi le pule. Ne o tātou whao ma lo ma ai tui o tātou langona. I lena ia fofoa mea uma. No mai leo ma laia. Ma whata funa ina lo tātou tofi. Tā lo tātou loto. Ina wafia siri mga pule. Hei leo ne tātou mea ia o lo tātou se ei ma sapi ai. Ia lea tua lava le poto. Ia lana fio le mamalu ma le whaia ina I tofi. E lana ami o tonu ma foi le whamasino tonu ma le tatau. Na te ave ese ai o na manuia. Ina ua vale tu lima la ta fua whatatau. Le fua whatatau whatatangata. Ua fua ila na waai. Malona ma whailo na ola. Ua la fua i le urua I alofa. Pe o na sātu lima I whai mea uma mo tātou. Le whau malo lava. Pēna manatu whāsau sili e sūla na ngāruenga. E ui lava na ui mai, ma sa wali tu tonu o whaingatā o ngaonga. Ma pua ngā. Ai sā mo le mau pēa, ma le mau tinoa. E le ui. A o lona tamā, o lo I tu tonu I a te I. O le ala tau lea I mālo, e tau I manuia. Mua sunu I ai la whale o lea lofa whale atua I nu o mātunu. O loto o mawhina ngalo. O le lalo langi ang salaunga. Lana whaola tanga o malele.
Wā sa whaalango ma whamoe moe mea umailo na tama. O le atua o le maalosi ma le poto. Le atua o whaamanuianga ala ese mai. Le atua o whai ma whaavae o Samoa. Montanga. Samoa e. Au noa tātou ma le atua. Pātau wā mea uma tātou te whai. Amen. A tātou bi atu I le atua. I rona vi inga. Se lau lima sun ma wha. Se lau lima sun ma wha le pesi. Tātou tālu. Le li e le tua lo mātou tamā. O le lava o le tamā o le whapapau ma le li o le file mu. Mātou tālu. Whafteia e I lau fio. Nu wā e manuia whaiwausia mātou atunu. Sa uni e whai malo longa I le neas. Tau nganga I fo le la. E wina mātou mauti noa e le lanu lau alofa wasa e pui pui ma leo leo le soifua ma leo lau tangata. Awa se mea I longa I lo mātou loto whaftai I lo mātou tamai. Mi I alo wanga le lei, le ola ma le maalosi, wha wawa I whi au mga luenga. Sa e tapua au ina le soifua ma le ola I whita e se se.
fa le mafau ngā luenga whaatino i le bebela o le la o le malulu i ialo o lofa wa e manuia whaiwa o Samoa. Mātou whaafitai, lau te inga mana, ngā luenga lilo alo wa nganga, e ai aina o mātou loto uma teito tas. Ina i o mātou whaia o mātou tiu te mawhaiwa i le nganga whamaoni. Ina i a telepea se vi inga o lau whiu. Mātou whaafitai lo mātou te mā. Ono le tele ma le ano noai. Ta mā a inga ala ese wei whata mā a inga nai mātou. Me lava i le wha le mā whau e oi me tau te lo mātou wola i le tino. Lo mātou wola wha le nganga. Whawhitai le li e we le tūlafo ina i mātou e whanga ina lo mātou wola. Mea umaoro mo mo'o ai o mātou lotu. Vi i alo wanga le lei. Whaola tangana e saunia. E ala lava i le soifua pa ia o Iesu. E le i la e lepona. A ua fuina atua toa mo le whaola ina o i mātou uma. Mātou talo lo mātou uli e. Whamanuia i a Samoa. Alo atu i whai ngā malo longa o le nei pō. Tātou malawa whiu. Malutia malo longa asio mātou o tunuu. Mai lava i o nā o i o nei. Whangua i se tai ao mua mua. Fo i le vi inga e te tau i a te oero mātou te mā. Anga le lei lawa whiu. Tuli lo ina e lo walofa wha malo lo i rātou o mamai. Whale mai po a inga. Anga le lei ina i o mātou te mā matina mātutua. I so se no whanga o tau si ai. Mai se po i le tapua inga i o mātou a inga. I ai lo wanga le lei malau whamanuianga lo mātou o tuai. Talo foi. I whanapea lo wanganga i ai rātou uma ua. Mawhatia ma whanonoa o no le oti. O motu si ai mawhatanga. Mai se lava le nganga lo whao lau fi. Mātou talo lo mātou te mā. Alo whangia se mātou o tunu. Te wha mai o we si ai le lalolanga. Pui ma leo leo se mātou o tunu ui la walofa. I a mātou ki talo. Patasi ma le ano noa i o te talo e whale o ina i le roto le tangata lava mātou te o whatu lo mātou te mai. Whai pēr o whina ngalo whaia. O ne whaia o mātou loto. O mātou se maang sala. I le ma whai o na ma vae mai mātou. Wau i mātou lava o tangata ang sala mātou te whatu. E se ma wha ma o lalo le li e. I e rofa. Vea ia se mataua le toto lo walo Yesu te keriso na maringi le sātauru. Whamamā ma whamangalo inai mātou e sauwhanga le soifua ma le olo au tangata. Au nai pēr mo oe ni ngā luenga i te whina ngalo mātou te whaia. Au le manuia ma le while mū, lau whio le atua le tamā. Le lofa siri e se oe Yesu keriso, tu mau mai le mafutanga mawhana malolo lavanga ngapa ia. Lunga ia i mātou nei, lunga o Samoa ma le lalolangi atoa, nei mai o lava i le whaavavau lava. Amen. Whaafonga lo tātou ta pausiri langi tātou tauranga whaaftai sula whaamanuina no nalo whasisile se peona ele tātou Tapuaiga. O le renga whaaftai tele sunga tofi, le sunga rao sosoani a le usa whaalili, ma le kale se masina i whangaloa. Whaaftai mo talo sanga ma vi ingo le tua ia mese o le whiau whaamanato tala li. Ai whiau. Au nome le tua whatau wa mea uma. O le whaamalosi o le Afiafi. Ia o amari atua. Pe tamoe pe savali pe taoto. O le taimia, o le maneva matu, o le taimia tātou te o ese male atua. E le ngata ne whatau wa mea uma. Wa tātou la ngona whatau wa. O lono winga o le whamanatu. Me se fo ni vai tau. Tātou woa male atua. O lono winga o mea uma ma le whaatinonga le tangata. Fisiri le atua. Ai fo le whamanatu mo ne vai tau le sauni mo asfiafia. Yoi. Ia le se toale mamafa I lono mafufa. Le alba te fao ai le tawalo fatasi mane tu.
ia ona tupu mai la i o whawhitau o nto fisinia la i po o le si wana o si masi whaasolo a tua ma ko wha na e matua i ngalo ia se lotu ia e o se whainga lotu ia o le whailonga fo i o le tū mamao le tangata maletu al tāua lea e le ngata tātou te fia ai a mauti noa i tātou te tāpe le mōle ma la i le whamanatu after i tofi mo le au tāua ma talo ia veo se fatu e pa se ele le tupu mona ia wale atua malona malo leo tāpe na mai whawhiwhiang whalenganga sa tupulanga talavo ua tāua maino le whaau tala lei mo le whaafonga anga le tunu smile mai mo. The love has taken over me, 'cause I've learned to depend on you. I have confidence in you. In you alone, I put my trust. So good.
Langa se ita fa'asua awawa umautinoa ole uso monita ua ua mana ya mafutanga ota tautupulanga e moa yo fautuanga ole ula fa'aleanana saui aliwo Oye Periso, saui aliwo Oye Periso, saui aliwo Oye Periso, saui aliwo Oye Periso, watala Wasoleama, Yesu oletala Uleamama, watala Wasoleama, Yesu oletala Uleamama Tupulanga se ita fa'asua awawa umautinoa ole uso monita ua ua mana ya mafutanga ota tautupulanga e moa yo fautuanga ole ula fa'aleanana saui aliwo Oye Periso, saui aliwo Oye Periso, saui aliwo Oye Periso, saui aliwo Oye Periso, watala Wasoleama, Yesu
follow. Follow my life. Bells will be ringing this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing silent night, Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations sing salutations, sure as the stars shine above. But this is Christmas, yes, Christmas, my dear, the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more wrong? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no sorrows, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrows, no grief and pain, and I'll be happy Christmas once again. Ya, o nisi na whawhiwhianga pe ona mai mua mai tātou tunu o masisila mai ai. Ya, wale mai muanga ne whiawhi. Ya, me se fo ia o le tātou ino le whiau o le tala lei. O le tāpena mai le si vai ngā tāpu kalam. Ya, peo whasilanga whalau tele o mwhaion ho mai. Mwhaion ho mai tātou pukalame. Ya, peo na iei fo ia
fasisilanga mai le komiti waonga ia manisio ekalesia wo mai la tu fasisilanga il tapo kala melefia ia sa lele lava sa nuanga o tau ol vaenga le sila fia le ngata inisio fa mo nisio kalesia misio mta pe on sila fia le kalesia le la mai mo mai nisio fasisilanga fala wi tele fo ntanu mai po kala me Suluaulama fasisilanga mo le ofisa wa onga le kalesia e fakasa avanoa fainga luenga mua amano pula onga kolisio le luenga fong tulanga mangva mo mia o mia fa ilonga tikeri fa ya onga tala fe ngai mo le tulanga pula onga kolisi mawalunga maua to mai mangva ai pula le ya onga mawalunga si la fia ita yala fainga fa vai ma pol kalame fa foi le ya onga lima tau sanga lue fa ya onga ai malama ile si manga wa onga ma fa ya maisi matafa yoi po au onanga fa maoni mamata alia i awalai au siai manulauti o a onga mafisuia inga tala fe ngai ye fatu mawina le yo a onga fa taua le va fe lo ai mar komiti o a onga ye le anganu mata u le fa utautanga le matai sili ya la inga luenga fa misiona ya onga le kalesia lua o avanoa fa ya onga mol koliso papauta fa ya onga mol mata por food textile technology Mokoliso tua civi, fai aonga mo mta upo accounting, mal business studies. Fai aonga mo English, fai aonga mo mathematics, fai aonga mo ngana Samoa, mal religion knowledge, fai aonga mo visual arts. Koliso malua fou, fai aonga mo food, textile and technology. Koliso lelu menga fou, fai aonga mo English, fai aonga history. Koliso nuo sala, fai aonga mo English, fai aonga mo social science, mal history. Aonga tu siata le fakasa fa aonga mo English communication tulanga mo umia ya umia fa ilonga tikeri fa apitoi mta upua oina maava no fa inga luenga umo umia ya umia se tu sipasi fa ya onga anga va ai lenga luenga fa ya onga mai le bisenga iba e o il sfutolu anga va ai singa luenga fa upopo ina ya usia ta yala wa onga tolu ava no fa inga luenga lango Fai lau tusi o kolisio le lumenga fau. Nama noa puka kolisio papauta. Fa, ia tau a mai mea nei pe a tusi talo sanga mai. Mua, tusi talo sanga mo le manoa whainga luenga. Lua, tusi pasim fai longa tau aloa. E fa maunia fa le tula fono. Tolu, fa matalanga o soi fuanga, CV. Fa, tusi fa maunia o ngā luenga sanga lueai. 5, tusi fa maunia mai lau fai fiau. 5, Fatua tusi tusi tau sanga, fatonu a onga le fakasa, sama lingi pia. Ono, tapunia tusi tau sanga uma, ila sfaraile, asa furu fito te sema, luafe luatasi, ile itu lae fa ila Afiafi, fa aftai, sa inia le fatonu a onga, ale fakasa. Pasisilanga le fa ulfalenga le kalesia fa potonga Congregational Samoa i meipua. Ole ale le paia fa vatiwa au loloa pa ia sautua fafa o Samoa maona tua oi. Mai leone le ufitia il mta sau o le tui manua. E o le maota o le tamaitai o na whanua o ala o manu e le uia. Ole au le toi utu vai le pulepu la iai. A ole au utu vai lolo e pei o fōlau ngāli tonga. E vala au atu ma le whaanono lama. I tama whanau uma le ni nuu o vai pua. Le paia i lupe whaalele mo le tala le lei. O suafa ma faila unga, fa le tua matausi sa awao matamaitai, le maalosi fa apea tama mateini, ai maise o ainga, o wo ma au me mamai. O lea o tuu le faila, le maunga o le atua sa fausia, awao si ngā taulanga lo tātou no, le maota Tapuai, le talo si ailo o tau whianga iai ma fi au ma ngā luenga, o tō whinga mai le langi, ai maise le fa ano no manu, mosi o tātou no, awhi o mai, su mai matala au mai. Se yo tātou whaile fia ma patipatia le alofa o lo tātou tapa au sile o le langi. Maofo ina atu loa la tātou taulanga mo lana tala ele lei. E mātango fia lo tātou o waifa atasi. Ile mawhana whana o le so toto ma le so loto. Ina ia mūla tātou langa mana namu ai i fofonga o le atua. O le pol kalame whapea. Aso lulu aso se fulu limo te sema tali ai a inga. Lua ile Afiafi tātou posiva. Aso tofi aso se fulu ono te sema, taiao, ta alolo. O le itu la se fulu li taiao, sau ninga o le whaapayanga.
Le tūlai se fulu manlua tau mawhitanga ma whaalolonga. Le tūlai lua i le Afiafi, lulu a ao ma whātou whā. Whāmoe mola tātou whēluai ma mafutai i aso tau poina i siu malae ma le vaipua i le pule whaasoifua le ao le kalesia ma le whaalolava sainia i whaife au ma le whakasai vaipua. Notice from the Office of the Clerk of the Legislative Assembly, Parliamentary Youth Program, Tuesday and Wednesday, 14-15 of December 2021. The Office of the Clerk of the Legislative Assembly, in partnership with the United States of America Embassy Office in Apia, will be hosting a Parliamentary Youth Program on Tuesday the 14th and Wednesday the 15th of December 2021 at the Parliamentary Precinct in Mulino'o. The Parliamentary Youth Program aims to inform youth participants about the inherent functions of Parliament, the role of members of Parliament, and the functions of parliamentary committees. Participants will also have the opportunity to observe parliamentary proceedings. There are 150 openings for participants between the ages of 18 to 45 to attend the two-day program to be held on Tuesday the 14th and Wednesday the 15th of December 2021 at the Maoto Tofilau Eti Alessana building in Mulino'o at 8 a.m. Participants wishing to attend the Parliamentary Youth Program are requested to contact the Office of the Clerk of the Legislative Assembly to obtain a registration application, and for further details on participation requirements, please contact Tupua Siosi Fui, Le Malu Rota Masina Lupe, or Mele Malama Lofi Pali'i of the Community Relations Services Divisions on telephone 21811 or 21812, or email tupua.fuifui@parliament.ws or ruta.masinalupe@parliament.ws or mele.papali'i@parliament.ws. Thank you, signed by Leatisa Witime Tala, General Secretary, Office of the Clerk of the Legislative Assembly. Pasisilanga ma le ofisa wa onga le kalesia e whakasa avanoa whaingaluenga. Mua avanoa pule a onga kolisi o le unwenga fong. Tūlanga mangwa mo mia. O mia whailonga tikeri whaafaya onga. Tala whea ngai mo le tūlanga pule a onga i kolisi mawalunga. Maua to mai mangwa ai pulea le le a onga. Mawalunga sila fia i taiala. Whainga whaavai ma polkalame whaafoe le le a onga. 5 tausanga sanga lue whaia o ngai, malama i si o manga wa onga ma le whaia, ma isi mata whaioi po au onanga. Whamaoni ma mata alia i au walai au siai manu lauti, o a o onga ma whisuia inga tala whea ngai, ia whatu ma wina le leo a onga. Whata ua le whawhea loa i ma le komiti o a onga, ia le leile anga nuu, ma tau le whautautanga i le matai sili, ia ala inga luenga Faamisiona i a onga le kalesia. Lua, o avanoa whaiaonga. Mol koliso papauta, whaiaonga mol mtau por food, textile, technology. Mol koliso tua sivi, whaiaonga mol mtau por accounting, mol business studies. Whaiaonga mol English, whaiaonga mol mathematics, whaiaonga mol ngana Samoa, mol religion knowledge, mol whaiaonga mol visual arts. Koliso malua fou, whaiaonga mol food, textile and technology. Koliso lelu minga fou, whaiaonga mol English, mol whaiaonga history. Koliso no sala, whaiaonga mal English, whaiaonga mal social science, mal history. Aonga tu siata le whakasa, whaiaonga mal English communication. Tūlanga mo o mia, ia umia whailonga tikeri whaapitoi mta upua o oina. Maava noa whainga luenga umo o mia. Ia umia se tu sipasi whaiaonga. Anga vaa ili ngā luenga whaiaonga mai le visenga iba, e o ili sifutolu. Anga vaa isi ngā luenga whaupopo. Ina ia usia ta iala o onga. Tolu, avanoa whainga luenga lango. Whailau tusi o kolisi o le lumenga fau. Ne avanoa puka o kolisi o papauta. Wha, ia tau a mai mea nei pe a tusi talo sanga mai. Mua, tusi talo sanga mo le avanoa whainga luenga. Lua, tusi pasi mwhailonga tau aloa. E wha maonia wha le tula fono. Tolu, wha matalanga o le soifuanga, CV. Wha, tusi wha maunia o ngā luenga sanga lueai. 5. Tusi wha maunia mai lau whaifi au. 5. Wha tusi tau sanga, wha tonu a onga le whakasa, tamalingi ia pia. 6. Tapunia tusi tau sanga uma, ila sfaraile, a se furu fito te sema, luafe luatasi,
ile tu la faina fiafi fa tai sai nia le fa tonua onga ale Pasisilango le falenga le kalesia fa potonga Congregational Samoa me poa. O le ale le paia fa vatiwa au loloa pa ia sautua fafa o Samoa maona tua oi. Mai leoneone leo fitia ilu ta sau o le tui manua. E o le maota o le tamaitai o na whanua o ala o manu e le uia. O le au le toi utu vai le pulepu la iai. A o le au utu vai lolo e pei o fōlau ngāli tonga. E vala au atu ma le whaanono lama. I tama whanau uma le ni nuu o vai pua. Le pa ia i lupe whaalele mo le tala le lei. O suafa ma whaila unga. Whale tua matausi sa awao ma tamaitai. Le maa losi whaapea tama mateini. Ai maise o ainga o wō ma au me mamai. O lea o tū le whaila. Le mongo le atua sa fausia. A wao si ngā taulanga lo tātou no. Le maota Tapuaiga. Le talo si ailo o tō whianga iai ma whi au ma ngā luenga. O tō whinga mai le langi. Ai maise le whaano no manu. Mosi o tātou no. Afiafi o mai. Susu mai matala au mai. Se i o tātou whaile fia ma patipatia le alofa. O lo tātou tapa au sile o le langi. Maofo i nātu loa la tātou taulanga. Mō lana tala ele lei. E mātango fia lo tātou o waifa atasi. I le mawhana whana o le so toto ma le so loto. Ina ia mūla tātou langa. Mana namu ai i fufonga o le atua. O le pol kalame whaapea. Aso lulu aso se fulu limo te sema. Tali ei a inga. Lua i le Afiafi tātou po siva. Aso tofi aso se fulu ono te sema. Tai ao ta alolo. O le itu lai se fulu li tai ao. Sau ninga o le whaapayanga. Le itu lai se fulu man lua. Tau mawhitanga ma whaalolonga. Le itu lai lua i le Afiafi. Lulu a ao ma whaatou wha. Wha moe moe la tātou whailuai. Ma mafutai i aso tau poina. I siu malai ma le vaipua. I le pule whaasoi fua le ao le kalesia. Ma le whaalolava. Sainia i whaife au. Ma le whakasai vaipua. Notice from the Office of the Clerk of the Legislative Assembly, Parliamentary Youth Program, Tuesday and Wednesday, 14-15 of December 2021. The Office of the Clerk of the Legislative Assembly, in partnership with the United States of America Embassy Office in Apia, will be hosting a Parliamentary Youth Program on Tuesday the 14th and Wednesday the 15th of December 2021 at the Parliamentary Precinct in Mulino. The Parliamentary Youth Program aims to inform youth participants about the inherent functions of Parliament, the role of members of Parliament, and the functions of parliamentary committees. Participants will also have the opportunity to observe parliamentary proceedings. There are 150 openings for participants between the ages of 18 to 45 to attend the two-day program to be held on Tuesday the 14th and Wednesday the 15th of December 2021 at the Maoto Tofilau Eti Alessana building in Mulinu at 8 a.m. Participants wishing to attend the Parliamentary Youth Program are requested to contact the Office of the Clerk of the Legislative Assembly to obtain a registration application and for further details on participation requirements. Please contact Tupua Siosi Fuifui, Le Malu Ruta Masina Lupe, or Mele Malama Lofi Pipali'i of the Community Relations Services Divisions on telephone 21811 or 21812 or email tupua.fuifui@parliament.ws or ruta.masinalupe@parliament.ws or mele.papali'i@parliament.ws. Thank you, signed by Leatisa Witime Tala, General Secretary, Office of the Clerk of the Legislative Assembly. Ya ni singa vasi silang fala we tele pe mai mom si sila merta to tunu ya wala mai monga de ne fiaf ya ye ni solo famna tuino la to wasoi fo le so manu ye tele au to wasoi fo pa ftai de to ni aso tele ni to sang o po soi fo mo leon o lenga fia uso pis ya o mavo fa ya do ako ngal ko luka we ngal lu fa ya le sa o sa la ton ma la ye le ia lofa ngai mole me maftanga o tina le vai ngole o le si foi popoling fai o tanga tau le na tau fia o le si me alo folo nas fana o la ma walon fia e va ve to so fa di pe su tapes ngai fia fo ka il pese paulo e wala na fa le ton
Ya, oleh fine na do pese tanga chai lo pese ma tanga chai fi su se leu. Ale la mai mama chato wa tunu ya ile pese wa soifua mo le to yelo fa angale la tale fakasa TV mai mancho uma mo ilancho uma la o fa manacho la to wa soifua pe ta pena mai le maftanga wa tina le kalesia fakasa smell mai mo. Tolu, yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Manuia to wasofana. Manuia to wasofana. Manuia to wasofana. Manuia letua. Hip hip. Hey. Hip hip. Ya mulenga fafte chele ile official maftanga o tina. Ale kalesia fakasa mole langin. Mana yo sifong. Mana yo. Le. Ya Michelle mana yo performance. Mau popul le ya. Ya wasilia tu ne. Awa ana usuni tau. Ya o de minute wo sol fali o des. Ya mulenga fafte chele ya maftanga mole pese ma tango fio tu sifonga. Ya wa fo ya lo faanga mo ila to fa na to soifua tau to na sanga le mol ne Afiafi ya mesela o le fai ma fa le tonu tang ma se ele awala fo no fanga tafim tulang fa pena ya tatu ti o lava ma fa uta ave ma fa tete ne ne tupu ni fa la na to lo tatu se mai to lungo tatu pukalami fa fa tele tatu pa ya fa le tau tu le MCO ya fa pe fo le SOS na ko tatu lang au tu yo rum fa na molia to ia tatu pokalami mauta malao fa fole ya tunu talle fo o mauta fa ta vai e o to mauta malao ole ele fa mo inal ta pokalami au son fi fa to fa malato tu lava le alo le so tatu tunu ne baby light tau to ane i fo ia to talo ya pa pe fo le sailinga o Seleni le fe ngai ma sia ai a fe sa so swani ya ele la to le ko fan la we lunga penga tfai lang ya fai sina so swan beta la pe botala ya dia man lot fa tai ol fa mo le to avela tadi intia wa to fting ya o sia lo toto ya to iva masina ya lo fa ne ai man tu talu ya fu fongo to le ne Afiafi pe on sauno songo fifia tau to na songo le mu na to lo anga mai ngalu ne Afiafi le poskulati fo mai ya to na te oti sao sanga le mo fa ya ole tau ngol na cha to pokalame man tu fo sialo sia ya pepi laisa ya me sol sailingo sele ne watongo fitinga ai fo se me sui fo mo tanga singasi ya fisili la wona ngali matama te fo mai fa sino ifo ole lavar sele ni te a ya italia man lo tu fa ftai ta to la via ile so ifo sialo o lo mo mir so san fa ftai lo mai manga ne Afiafi fa usala se ngana mangalo to le fa kasa TV to fe la so ta am lu tele ne Afiafi to fa so ifo Ska kasih suka ngafam